Mệt vãi lồn. Nej tuav, nej tuav txoj saw hauv no na. Nej tuav txoj saw dawb hauv ne. Tsis muaj, tsis muaj, tau, tsis muaj, nyob li no. Ntau, ntau koj khov ces nqa kiag koj mus xwb, saw kiag koj mus xwb mas. Lawv pua hauv tau tso. Ib ntsis mam tuaj sab pem no nej mam tso. Ib ntsis mam tuaj, tuaj cov tim no. Tuav ob tug yuav tuav duav ces no tuav duav tuaj txais tid los. Tsis muab cov saw no tuaj ua daim ntaub ntawd lauj. Ib tog rub sab ntawm no. Yog ob tog rub pem ko. Qhov npog ntsej muag, qhov npog ntsej muag. Muab hlau kaus tib qho tso ib. Tuav tso hauv, tuav, mam tso ho tso ntsawm. Saib vam saib moo. Saib vam saib moo, koj ib sim moo lawm. Cov tub kwv tub tij sawv daws, koj taub hau mas koj tshaib tub kwv tub tij thiab tej ntxhais tej vauv. Tag lawv tuaj tsawg tsawg cas. Tua kom ib nyuag los qab zog. Nyob yog koj txhob pawg ua li mas peb ua ntev os. Rau qab los nqa ib khoom ces nws los lawm ces cav. Muab rau txiv dab laug, txiv dab laug no muab rau txiv dab laug. Txiv dab laug tsis tuaj no ces muab rau muam phauj kom tau. Muam phauj tuaj hneev. Tsis nqa daim niag kom ntau tab heev. Neeg tsa los pem, neeg tsa tsa, nej txhob txawm mus sab nrad mas nej los kom sab pem, los pem, nej ntshai los qab yam. Về đâu các bác. Tsis ntshai ho. Tsis ntshai cov dhia xwb yom. Ntaus tau hu plig thiab tais Vas So. Leej twg ntshai, leej twg ntshai, leej twg caum tau. Ok, bắt xong rồi nhá.